Jadi, tujuan meukawen untuk seulamat agama, 50% seulamat agama ngon pernikahan, 50% dan untuk menjaga bangsa. Menjaga bangsa, aneuk nyang na pernikahan, göt teupimpin, watèe maté geutanyoe neupeugah lé Nabi, untông amal geutanyoe, keucuali meulalu lhèe peukara. Peurtama, meulalu aneuk nyang saleh. Nyang keudua, ileumèe gob jeuet tueng manfaat ileumèe nyang bak geutanyoe. Nyang keulhèe, sadaqah jariyah harta wakaf. Ya. Teuma, han mungken na aneuk nyang saleh, ka tiep-tiep malam, uroe-uroe malam, "Ya Allah, neubi aneuk lôn meusaleh." Mita meudoa keu lôn, ma jih hana kamita, kiban talakèe beuna. Ma hana kamita. Meunan cit tameulakèe bak Allah beuna aneuk nyang saleh. Tapi jadi ma ileumèe tam, nyan teuh, nyan hana doa. Syarat aneuk salah meuteumé meunyoe hana tapimpin, aneuk saleh han meuteumé. Ya, meunan, ya, aneuk, ya, beuna pimpin. Han mungken na aneuk nyang saleh, maka mak ngon ayah jih lagèe neupeusan lé Allah, "Hunna libasul lakum, wa antum libasul lahunna." Gata hai ureueng inong pakaian suami, gata hai suami pakaian ureueng inong. Maksud jih hormat menghormat, geutanyoe meuhajat keu gobnyan, gobnyan meuhajat keu geutanyoe. Ya, bak ureueng agam, peue neuheun jak peuet boh sawét hana brat. Ya. Boh di droeneuh inong, ék, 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 ék. Ha. Ya. Tapi bak ureueng agam hana brat. Tapi nyang brat bak droeneuh ureueng agam, nyan magun brat bak ureueng agam. Ya. Padahai di droeneuh hana brat ék magun, brat ék u. Mana ék u? Teuma hamil. Tujuh aja tu. Tapi nyoe keuh meunyoe na hormat, hormat. Ya. Suami meuhajat keu tanyoe isteri, isteri meuhajat keu suami. Meunyoe meunan nyan jeuet Allah Taala ibarat hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Gata pakaian ureueng agam, ureueng agam pakaian ureueng inong, gata ureueng inong pakaian ureueng agam. Maksud jih hormat menghormat. Jadi, meunyoe meunan, boh istilah lawét nyoe, beureugulan madu meucit lhèe beugét, leubeh lhèe beugét, keumudian istilah ureueng tuha ka lagèe meutuah asèe ngon meungab. Asèe meutuah ngon mie, nyan hana damé. Bèk meunan, geutanyoe suami isteri seulalu neukeubah beureugulan madu lé Rasulullah, contoh bak Rasulullah. Ya. Seuidup, seumur hidup dan dek ka lheueh maté. Ya, Rasulullah lheueh wafeuet Khadijah neukawen ngon Aisyah. Ya. Tapi keu Aisyah, walaupun droeneuh nyang gadih, pernah lé goe neukheun Khadijah. Neumoh Aisyah bukan hana tuwoe lôn keu ureueng gadih, keu ureueng nyan. Beutôi Aisyah. Tapi nyang ureueng Khadijah jih tidak bisa dilupakan. Karena duna rayeuk Khadijah jasa droeneuh nyan bingking Rasulullah. Droeneuh nyan 2/3 harta keukayaan ureueng Makkah, harta Khadijah. Bandum tuki-tuki cok bak Khadijah. Ya, jeuet watée bengkok Rasulullah nyusul Khadijah payah surut. Ranking nyang paleng rayeuk Rasulullah, Khadijah ngon Abu Thalib. Jeuet neupeugah lé Rasulullah, Khadijah han jeuet talupakan, Aisyah. Gobnyan nyang dub le harta geuh, habéh rumoh, habéh harta. Gata-gata nyan, ureuëng laén, watée meukawen ka sie dudoe kaya, Khadijah kon. Geupeumulia lôn lé Khadijah masa gob lôn jihabéh jipitnah lé ureuëng Makkah. Tapi Khadijah habéh geupeumulia. Gata tapeumulia lôn kana cuntoh. Kana takalon bak ureuëng laén. Khadijah golom na kalon bak ureuëng laén, langsong droe neupeumulia Khadijah, peumulia Rasulullah segala-galanya. Ya. Meunyoe meunan, watée nyang kheun beubulan madu, meugét-gét keu siumu udeb seukat trok bak maté, mantong beubulan madu. Jadi, nyan ban hubungan geutanyoe ureuëng beriman, karena bék geutanyoe galak pajoh bu lam ôn bu kulah, lheueh pajoh tiep gasée nyan angkat gob. Ha, hai peulacur, awak pajoh bu ôn lam bu kulah, tiep gasée nyan. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, ibarat lé Allah pakaian. Pakaian na kuto, kiban keu kuto bak pakaian, rhot sititik kuah. Tapajoh boh timang, dewan, boh dewan. Rhot, ka mirah, nyan ka kuto bak pakaian. Nyan, kemudian darah tagosok. Ka teungoh kuto. Hana saban ngon kuto bak eu, meunyoe bak eu, hantom soe kheun kuto, padahai éh leumo kuno, hana soe kheun kuto bak eu. Tapi meunyoe nan kuto ibarat bak suami, ya, bak isteri, dak reuôh-reuôh, ha, kuto ngon reuôh. Kan najis. Kuto ngon sititik kuah nyang ka kuto. Nyang nan ubat jih darah tagosok nyang ka rapi bagi. Meunan cit geutanyoe na teuseulib kata-kata leupah su sidroe ureuëng agam. Nyan bék jaweueb. Jak meurot lagée tadi. Ya, meunyoe tajaweueb, asai teumot bak kudé, asai paké bak meuseunda. Jadi, nyoe hana tajaweueb, lagée biasa, hana masalah. Singoh meunan lom, di tanyoe, teuleupah su isteri sigoe. Nanti Allah teubek timang, nyoe tadaru di kurang tamakakan, nyoe tajaweueb, tajaweueb siplôh nyan, ka tu payah tamaén tinju. Tiga maén teungoh-teungoh malam, tanyoe ka maén tinju walaupun hana peulakon. Dia maén, itu nyoe dia ureueng makan hana lé, keuneuk boh gula. Boh gula atau boh sôk. Jadi, meunyoe tanyoe hormat menghormat, bék nyan. Ya. Wajéb hormat menghormat. Meugeurok, meugeurok, meugeurok. Ngon tabeuet, sama-sama taulang beuet. Sama-sama teukeudi nyan tajak bak gurée talakée nasihat nyang göt. Nah, jadi, meunan karena trok bak aneuk, aneuk gobnyan, aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe, aneuk gobnyan, ata gobnyan, ata geutanyoe, ata geutanyoe, ata gobnyan, rumoh gobnyan, rumoh geutanyoe, rumoh geutanyoe. Nyan dumna seumur hidup sehingga mati. Jadi, ngon nyang nan kheueh tahap nyang pertama. Gobnyan hormat menghormat. Deungon pernikahan nyoe meunyeburkan mak keu sidroe, ayah sidroe. Deungon pernikahan nyoe, mak dindu beunyoe mak geutanyoe dara barô. Mak dara barô beunyoe mak geutanyoe linto. Ayah linto beunyoe ayah geutanyoe dara barô. Ayah dara barô beunyoe Geutanyoe, keuluwarga pih meunan gét meujaga-jaga. Insya Allah.